Doyan Bapak tapi Jang. Gede doyan banget. Iya. Jambu anu, ini mah jambu calo namanya. Iya. Calo. Iya. Kalau sono mah calo, Bang. Set, pada kaya. Emang kalau mah begitu sama saudara lu mah, jangan lu pikirin gimana gimana. Kita mah Bang kagak pernah mikir. Gua mah sayang banget sama lu. Dari orok lu gua cebokin, gua mandiin. Iya, lu. saya kayak tahu. Emang lu nggak inget gua cebokin? Ingat. Dulu mah lu gua suruh bodong. Dulu mah Bapak galak banget, Bang. Lah. Saya dicancang bae sama Bapak. Galak gua suruh ngaji. Iya, Gua suruh apa? Iya. Ya Mendingan malu kita mah kepen emang bae. rada kurang tapi RU ngeru itu ngurusin lu bapak lu mah. Gua mah emang gua mulu yang ngurusin lu, gendong-gendong lu. Ini gak ada sambelnya, Bang. Apa kagak ada sambal mangga di rumah di sing aja oyah. Heeh. Makan. Lu makan dulu yang ngono habisin. Aduh itu deh, kemulutin kita. Ya udah makan dulu. Iya. Ini kecil amat lu. Kecil. Tadi mulut lu lemes. Lemes lah mulut Kita mah ngomong. biasa. Belajar dari babanya. Pinter banget ngomong. Belajar dari babanya. Nama ngomong udah kagak pakai titik koma. Lah babanya kalau ngomong apa cetong. Apa yang diomongin? Apalagi kita masalah kondangan. Lah iya, kondangan. Jadi kemarin ceritanya begini. Apa ya? Cing Sero kan dia punya keutangan. Ah. Keutangan gue cucur Ah. sama Cing Haji Napsia. Cing Sero rada kurang open. Ah, Jadi cerita kitanya- bae mun dia. Nah, Cing Napsia nyap-nyap deh tuh lagi pada anu pengajian bulanan. Tapi orang urban ngaji dia ngongkong kok bae begitu. Ya kan ibu mau begitu. Kalau emang ada kondangan dia bawa yang cucur ya bawa ke rumahnya, anterin. Ya kalau katanya duitnya nyampe, orangnya nyampe. Duitnya nyampe, makanannya Tapi juga dirojok nyampe. lagi, rojok lagi bibir susah. Ini mah udah kagak nyampe orangnya, duitnya kagak nyampe, keutangan bugis kue apa kue. Ya bukan cucur gitu, kagak Bang. nyampe. Kan kalau diomong sama orang ya berkesel. Orang mancing lu bilangin. Cing Udah kita Sero. bilangin dia ngerti. Jangan ya, jangan entar ya begitu. entar gitu bae. Ya cing enak lo, bono nyap-nyap no kesian betul. Nah, ada duit lagi Apa kagak dia kata megang. mencak-mencak ke sono ke sini mencak gitu. Apa juga anu yang mencak-mencak ke sono ke sini apa juga dia mencak omongin. Segala selangkangan orang juga omongin. Selangkangan siapa? Cing Sero kan selangkangan udah burik cuman. Aduh dia mah kebiasaan banget nih kalau mandi mandi entar-entar bae. Iya. Kan pada buduk pada ngomongin wajar, Kan kalau Bang. gua mah ngerocokin pala ya kalau subuh. Nah. Ya cuma kagak dikerocokin. Hmm. Masakan air sama dia mah genggir meureun. Jarang dapat mandi makanya. Pantes. Makanya Kegedik bae, makanya makanya. Bang Rohmat itu ogah banget sama nyium ngelus punya dia. Aduh anus di Ini emendus. ngomong-ngomong pala lu bau obat patah hari. Lu dari mana lu? Ngayap nyari layangan. Ngayap. Ya Rajib Firdaus sama Baba Madun. Ketemu Baba Madun. Berkah selalu. Amin. Acara seblak di PRI jangan lupa nonton terus ya. Itu Ah, tiap hari apa sih ceblek? nanti dikasih tahu. Oh iya. Nanti aja kayak perubahan. Ayo coba ngomong.